Yo solía pensar que mi vida era un borrón gris en las calles empedradas de Sevilla. Invisible entre el bullicio de los turistas y el aroma a azahar que todos inhalaban como si fuera oxígeno. Hasta que ese día. En la cafetería de la universidad. Mi olor, ese maldito. Traicionero olor beta que nunca había importunado a nadie, se filtró como humo de un cigarro prohibido y desató una pelea que dejó la mesa astillada y a mí temblando en el centro de un huracán que no pedí. Dos alfas. Con venas hinchadas y ojos inyectados en rojo primal. Se lanzaron el uno contra el otro por mí. Un beta de 23 años que ni siquiera sabía que su aroma podía oler a jazmín quemado en plena primavera andaluza. Y lo peor, uno de ellos era Alejandro. El alfa que había jurado protegerme en secreto. Mientras el otro era un desconocido que olía a peligro puro. Recordándome que en esta ciudad de pasiones contenidas, mi cuerpo era una bomba de relojería que yo mismo había ignorado. Me llamo Sergio. ¿Y si me hubieras visto esa mañana? Caminando por el puente de Triana con el sol pegándome en la nuca como una bofetada materna. No habrías notado nada especial. Soy de estatura media. Con el pelo castaño revuelto que nunca se peina bien y ojos marrones que evitan el contacto directo. Como si mirarte a los ojos fuera admitir una debilidad. Beta. Sí. El eslabón olvidado en esta jerarquía olfativa que nos divide desde que nacemos, alfas al mando. Omegas al borde del abismo. Y betas como yo. Los que pagan las facturas. Los que se deslizan por las grietas sin dejar rastro. Crecí en un barrio obrero de Sevilla. En un piso estrecho donde el olor a guiso de abuela se mezclaba con el humo de los pitillos de mi padre. Un alfa jubilado que aún cree que el mundo gira alrededor de su gruñido. Mi madre. Omega pura pero domesticada por años de sumisión. Me enseñó a ser normal, no hagas ruido. No pidas más. Y sobre todo, no dejes que nadie huela tu miedo. Porque en Sevilla, donde las procesiones de Semana Santa disfrazan el pecado con incienso, ser gay y beta es como llevar un cartel invisible que dice ignórame o destrúyeme. Alejandro entró en mi vida como un vendaval del Guadalquivir en invierno. Lo conocí en la Facultad de Filosofía. En una clase de ética donde él, alfa hasta la médula con su 1,90 m de hombros anchos y esa mandíbula que parecía tallada en mármol renacentista, defendía a capa y espada que el deseo era un derecho inalienable. Yo me sentaba al fondo, garabateando notas que nadie leía. Pero su voz, grave, con ese acento sevillano que arrastra las R's como caricias, me hacía levantar la vista. Al principio, pensé que era solo admiración platónica, los betas no sueñan con alfas. ¿Verdad? Nos conformamos con las sombras. Pero una tarde, después de un debate acalorado sobre la represión sexual en la España posfranquista, me invitó a un café en la Alameda de Hércules. ¿Tienes algo en los ojos, Sergio?, me dijo, inclinándose sobre la mesa hasta que su aroma, madera ahumada y tormenta, me envolvió como una manta pesada. Algo que no mienten. Aquella noche, en su piso cerca de la catedral, me besó por primera vez. Y supe que estaba perdido. No era solo sexo, era la promesa de que, por una vez, alguien me veía. Alejandro, con su familia de alfas influyentes en el ayuntamiento, juró que nuestro secreto era nuestro escudo. En Sevilla, el amor se cuece a fuego lento. Me susurraba mientras sus manos trazaban mapas en mi espalda. Nadie tiene por qué saberlo todavía. Pero la ciudad tiene oídos en cada balcón florido. Y narices que husmean más que los perros callejeros. Mi familia ya me presionaba, mi hermana mayor. Una omega casada con un alfa banquero.
Me pinchaba en las cenas dominicales con preguntas sobre esa novia que nunca traes. Mi padre. Con su cerveza en la mano y el periódico deportivo abierto. Gruñía que los betas como yo éramos el pegamento de la sociedad. No los que se desmadran. Y yo asentía, tragándome las palabras. Porque admitir que amaba a un hombre y un alfa, nada menos, era como invitar al escándalo a sentarse a la mesa. Alejandro lo entendía, él mismo ocultaba su lado débil por mí ante sus amigos de la cofradía. Esos machos que bebían fino en las tabernas de la Macarena y hablaban de omegas como trofeos. Nuestra relación era un baile precario, besos robados en los callejones detrás del Teatro de la Maestranza. Noches en su cama donde su aroma me ahogaba en éxtasis. Y mañanas de promesas susurradas. Algún día lo diremos todo. Me decía. Mientras yo me vestía a hurtadillas para no oler a él en el metro de vuelta a casa. El Vic ACH me empezó con pequeñas grietas. Como las fisuras en las paredes de las casas antiguas de Triana. Alejandro se volvía distante en público, un roce accidental en el pasillo de la uni. Pero nada más. Es por tu bien. Sergio. Mi padre me mataría si supiera. Y yo lo aceptaba. Porque ¿qué beta rechazaría las migajas de un alfa? Pero las migajas se acumulaban como deudas, las llamadas ignoradas durante las ferias. Los mensajes que respondía con que estoy ocupado con la familia. Una noche. Después de una discusión en su piso, donde le reproché que me tratara como un secreto sucio. Me abrazó con fuerza y juró cambio. Eres mi todo. Joder. Solo dame tiempo. Me folló allí mismo. En el suelo de la cocina. Con una urgencia que rayaba en la violencia. Y por un momento. Creí que era amor crudo. No culpa disfrazada. Al día siguiente. En la cafetería. Todo se torció. Era un martes cualquiera. Con el sol de diciembre filtrándose perezoso por las vidrieras de la cafetería de la Facultad de Humanidades. Yo estaba solo en una mesa del fondo. Sorbiendo un café solo que sabía a amargura acumulada. Revisando apuntes para un examen que me importaba una mierda. Mi ciclo beta había llegado sin aviso, nada dramático como el EAT de un omega. Solo un leve mareo. Un calor sutil bajo la piel que hacía que mi aroma se intensificara. Como si mi cuerpo gritara por atención sin mi permiso. No le di importancia, los betas no tienen EATs. Solo desajustes hormonales. Como decía mi médico de la mutua. Pero entonces entró él, Carlos. Un alfa de intercambio de Madrid. Con el pelo negro azabache y una sonrisa que cortaba como un cuchillo serrano. Lo había visto en clases de literatura. Siempre rodeado de omegas risueñas que se inclinaban hacia su olor a cuero y pimienta. Aquel día. Sus ojos se clavaron en mí como si yo fuera la única persona en la sala. Se acercó. Casual. Pidiendo un café en la barra. Pero su mirada no se despegaba. ¿Oyes? ¿Ese aroma es tuyo? Murmuró. Inclinándose lo suficiente para que su aliento me rozara la oreja. Intenté reírme. Restarle hierro, debe ser el azahar de la calle. Pero él no sonrió. Sus pupilas se dilataron. Y un gruñido bajo escapó de su garganta. Primal. Como el de un lobo en las novelas baratas que devoraba de adolescente. Alejandro irrumpió en ese momento. Como si el destino andaluz hubiera conspirado para joderme. Venía de una reunión de la asociación estudiantil. Con la camisa remangada mostrando antebrazos veteados de venas. Y su aroma, ese maldito elixir de roble y sal, chocó contra el de Carlos como olas en la playa de la Caleta. Vio la escena, Carlos demasiado cerca.
Yo congelado con la taza a medio camino de los labios. ¿Qué coño haces? Cabrón. Rugió Alejandro, empujando a Carlos contra la barra con una fuerza que hizo tintinear las tazas. Carlos se giró. Dientes a la vista en una mueca feroz, es su olor. Idiota. Huele a algo que no puedo ignorar. La cafetería se paralizó, estudiantes con auriculares bajaron la música. Omegas se acurrucaron en sus parejas. Y un beta como yo se convirtió en el epicentro de un terremoto olfativo. Alejandro lo agarró por el cuello de la camisa. Es mío. Joder. Sergio es mío. Los puños volaron, un gancho de Carlos que abrió la ceja de Alejandro. Un uppercut de mi amante que mandó al madrileño contra una mesa, astillándola en dos. Gritos. Sangre salpicando el suelo de baldosas hidráulicas. Y yo allí. De pie. Con el corazón latiéndome en las sienes como un tambor de flamenco. Parad. Por Dios. Parad. Supliqué. Pero mi voz se ahogó en el caos. Y nadie me oyó. Porque en ese instante. No era Sergio el beta invisible, era el premio. El aroma que había encendido una guerra. La pelea duró menos de un minuto. Pero dejó marcas eternas. El rector intervino, separándolos con la ayuda de dos profesores alfas. Y la cafetería se vació como una iglesia después de misa. A mí me mandaron a la oficina de orientación, donde una consejera omega con gafas gruesas me miró con lástima. Sergio. ¿Estás en EAP? Los betas no suelen. Negué con la cabeza, mintiendo por inercia, mientras mi mente giraba en espiral. ¿Por qué yo? ¿Por qué mi olor? Que siempre había sido neutro como el pan de la mañana. ¿Ahora atraía depredadores? Alejandro me esperó fuera, con un corte en la ceja que le daba un aire de bandolero romántico. Y me arrastró a su coche sin una palabra. En el parking subterráneo. Me besó con furia, mordiendo mi labio hasta saborear sangre. Nadie te toca. Nadie. Pero en sus ojos había algo nuevo, no solo posesión, sino miedo. Miedo a que Carlos, ese alfa forastero con conexiones en la escena queer madrileña, oliera lo que él ya sabía. Que yo no era solo un beta, sino uno con un aroma mutante. Un glitch en el sistema que nos definía. De vuelta en mi piso compartido en el Arenal. El silencio me aplastó. Mis compañeros, un omega hétero y un beta strat que coleccionaba camisetas del Betis, no preguntaron nada cuando llegué oliendo a adrenalina ajena. Me encerré en el baño, dejando que el agua caliente lavara el sudor y la confusión. Pero no el nudo en el estómago. Alejandro me mandó un mensaje: lo siento, amor. Pero ese tío. Su olor me volvió loco. Eres demasiado para este mundo. Demasiado. La palabra se clavó como una espina de naranjo. Desde niño. En las fiestas de barrio donde los alfas jugaban al fútbol y los omegas coqueteaban. Yo era el que servía las tapas. El que sonreía sin participar. Demasiado normal para ser deseado. Demasiado gay para ser aceptado. ¿Y ahora? Esto, mi cuerpo traicionándome. Convirtiéndome en el centro de una riña que podía costarle a Alejandro su beca. Su reputación. Llamé a mi mejor amigo. Un beta como yo que trabajaba en una librería de la calle Sierpes. Javi. ¿Qué coño soy? ¿Por qué mi olor? El río nervioso, Sergio. En Sevilla. Los aromas son mentiras. Quizás solo estés estresado. O quizás
Joder. Estés despertando. Los días siguientes fueron un limbo pegajoso. Como el aire antes de una tormenta en el Alcázar. Alejandro se volvió pegajoso en privado, me follaba con una urgencia que rozaba el castigo. Susurrando mío contra mi cuello mientras sus dientes marcaban piel. Pero en público. Me evitaba. Como si mi aroma fuera una plaga contagiosa. Carlos. Por su parte. Me mandó flores anónimas a la facultad, rosas rojas con un olor que competía con el mío. Y un mensaje en mi móvil: tu esencia me persigue. Ve. Hablemos. No soy como él. Lo borré. Pero el corazón me latió traidor. Porque Carlos no ocultaba, en las clases. Me guiñaba un ojo sin disimulo. Y su aroma me envolvía como una invitación a revelarme. Mientras. Mi familia notaba el cambio, mi madre. Con su intuición omega. Me olfateó durante una cena y frunció el ceño: hueles raro. Hijo. ¿Estás enfermo? Mi padre gruñó desde el sofá: los betas no se quejan. Trabaja más y sueña menos. Asentí. Sirviendo más vino. Pero por dentro. La daga se hundía. ¿Cuánto tiempo antes de que olieran la verdad? Antes de que Sevilla, con su fachada de flamenco y fiesta, me escupiera como a un hereje. La presión crecía como la marea en la playa de los muertos. En la uni, los rumores corrían como el vino en una boda gitana: el beta de filosofía tiene a 2 alfas locos por él. Las omegas me miraban con envidia disimulada. Los betas con curiosidad malsana. Alejandro me confrontó una noche en el parque de María Luisa: si no controlas tu olor, esto se jode. Sergio. Mi familia ya sospecha. Lágrimas calientes me quemaron los ojos: ¿y yo qué? ¿Soy un puto perfume que hay que tapar? Él me abrazó. Pero sus manos temblaban. Esa noche. Solo en mi cama. Me toqué pensando en Carlos. En su audacia. Y el orgasmo llegó con culpa. Como un ladrón en la noche. La adicción se convirtió en un veneno lento. Filtrándose en cada grieta de mi rutina sevillana. Caminaba por las calles del casco antiguo con la cabeza gacha. Evitando las miradas de los vendedores de castañas que ahora parecían husmear más de lo habitual. Mi aroma. Ese traidor. Se había estabilizado un poco, tal vez por las pastillas que el médico me recetó a regañadientes. Para desajustes beta. Pero el daño estaba hecho. Alejandro y yo éramos como 2 sombras en una procesión, juntos pero separados. Tocándonos solo en los huecos donde nadie miraba. Una tarde. En la Plaza de España. Me arrastró detrás de una cerámica pintada de azulejos y me besó con desesperación: te necesito. Sergio. Sin ti. Soy un alfa vacío. Sus palabras eran miel envenenada. Me follaba en su coche aparcado en las afueras. Con el Guadalquivir susurrando secretos al fondo. Pero después venía el silencio: no le digas a nadie. Yo obedecía. Porque el amor de un alfa es como el sol andaluz: quema si te expones demasiado. Carlos. En cambio. Era la luna, plateado. Implacable. Atrayendo sin pedir permiso. Me interceptó después de una clase. En el pasillo abarrotado de la facultad: Sergio. No puedes ignorarme para siempre. Tu olor me dice que sientes lo mismo. Su mano rozó mi brazo. Y un escalofrío me recorrió la espina dorsal, no de miedo, sino de esa electricidad prohibida que los betas rara vez sentimos. Intenté zafarme: no hay nada que decir.
Fue un error. Pero él se rió. Un sonido ronco que olía a tabaco y rebeldía. Error es esconderte. En Madrid. Los betas como tú lideran bares queer sin pedir perdón. ¿Qué te ata aquí? ¿Sevilla y sus crucifijos? Sus palabras eran dagas lógicas, cortando las ataduras que yo mismo había tejido. Esa noche soñé con él, su cuerpo sobre el mío en una azotea de Triana. Su aroma mezclándose con el mío hasta que no sabía dónde acababa yo y empezaba él. Desperté sudado. Con el móvil vibrando, un mensaje de Alejandro. ¿Dónde estás? Necesito verte. No respondí. Por primera vez. El silencio fue mi arma. La familia era el yugo más pesado. Mi padre, con su artritis avanzando como la culpa en mi pecho, empezó a presionarme para sentar cabeza. Eres beta. Sergio. Encuentra una omega decente. Ten hijos que hereden el apellido. ¿En las cenas? Mi hermana me pinchaba con fotos de su luna de miel. Sus ojos omega brillando con esa sumisión feliz que yo envidiaba y odiaba. Mi madre, siempre la pacificadora, me olfateaba disimuladamente. Hueles a hombre. Hijo. ¿Amigos nuevos? Mentí. Como siempre, solo el curro en la librería. Trabajaba medio tiempo en una tienda de libros antiguos cerca de la Giralda, apilando tomos polvorientos que hablaban de amores prohibidos en la España de los Reyes Católicos. Ironía cruel, mientras recomendaba La Celestina a turistas rubios. Yo reprimía mi propia farsa. Una clienta omega, casada con un alfa local, me confesó un día: cariño, en esta ciudad, el secreto es la segunda piel. Pero te come vivo. Asentí, fingiendo sabiduría. Pero por dentro gritaba. Alejandro se volvió paranoico. Me prohibía salir solo por las noches. Carlos anda rondando. No confío en él. Discutíamos en susurros. En su piso con vistas al río. No soy tu propiedad. Joder. Soy un hombre. Él se disculpaba con sexo. Con promesas: te amo. Pero mi padre, si se entera que estoy con un beta gay, me deshereda. Su vulnerabilidad me ablandaba, lo abrazaba. Oliendo su miedo alfa, tan raro, tan humano, y juraba paciencia. Pero la paciencia es un lujo para omegas. No para betas que cargan el peso invisible. Una noche, después de una feria improvisada en el barrio, donde el rebujito fluía como lágrimas, me emborraché y le confesé a Javi: amo a Alejandro. Pero me está matando. Y Carlos. Dios. Su olor me hace cuestionarlo todo. Javi, con su cerveza en la mano y el bigote sevillano temblando, me miró serio: Sergio, los alfas pelean por territorio, no por amor. Elige o te elegirán ellos. El DNN llegó a su pico en una Semana Santa prematura, con las calles llenas de nazarenos encapuchados que olían a cera y penitencia. Alejandro me invitó a su cofradía. No como pareja, sino como amigo beta útil para cargar pasos. Sudaba bajo el hábito, mi aroma mezclándose con el incienso. Y de repente, Carlos apareció en la multitud, de visita. Dijo. Pero sus ojos me cazaban. Alejandro lo vio. Y la procesión se convirtió en telón de fondo para su rabia contenida. Después, en un bar de la Macarena,
Explotó, ¿le dijiste algo? Su mirada te devoraba. Lo negué. Pero él me acorraló contra la pared. Su aliento caliente, eres mío. Sergio. Di que eres mío. Lo dije. Porque el terror a perderlo era mayor que el asco a mí mismo. Pero al volver a casa, vomité en el baño. El sabor amargo de la sumisión pegado a la lengua. Me miré en el espejo agrietado, ojos hundidos. Piel pálida como un fantasma en las alcantarillas del río. ¿Cuánto más podía soportar? El aroma beta. Ahora un recordatorio constante. Me susurraba que no era invisible, era una llama que atraía polillas letales. Las noches se volvieron insomnes. Paseando por el puente Isabel II con el viento del Atlántico azotándome la cara. Pensaba en mi abuelo. Un alfa republicano que murió en el exilio. Susurrando historias de libertad en las tabernas de los años 30. ¿Qué diría él de esto? Me preguntaba. Lanzando guijarros al agua negra. Javi me arrastró a una reunión queer en un local subterráneo de la Alameda. Necesitas ver que no estás solo. Allí. Entre betas tatuados y omegas con piercings. Bailé por primera vez sin miedo. Mi aroma mezclándose con el humo y la música electrónica. Un alfa anónimo me rozó. Y por un segundo. Sentí poder. Pero el móvil vibró, Alejandro. ¿Dónde coño estás? Te estoy buscando. El hechizo se rompió. Corrí a casa. Sabiendo que la jaula se cerraba. El turning point llegó como un mazazo en la nuca. En la quietud de una tarde de lluvia que lavaba las calles de Sevilla como lágrimas divinas. Estaba en la librería. Clasificando ediciones raras de Lorca, poemas que hablaban de cuerpos verdes y amores imposibles. Cuando mi padre entró sin aviso. Su aroma alfa. Rancio a tabaco y resentimiento. Inundó el local como una niebla tóxica. Sergio. Tenemos que hablar. Gruñó. Ignorando al dependiente que fingía ordenar estanterías. Lo seguí al callejón trasero. Donde los gatos maullaban entre contenedores. Y allí. Con el agua goteando de los aleros. Me lanzó la bomba, tu madre encontró un mensaje en tu móvil. De ese tal Alejandro. Dice cosas. Cosas de maricones. El mundo se inclinó, mi estómago se revolvió como si hubiera bebido vinagre. ¿Qué mensaje? Balbuceé. Pero él ya sacaba su teléfono. Reproduciendo una captura, mis palabras a Alejandro. Te amo. Ven a follarme esta noche. Crudo. Expuesto. Como un vientre abierto en una corrida. Papá me miró con ojos que ya no eran de ira. Sino de decepción absoluta, el peor veneno para un hijo beta. Eres una vergüenza. Sergio. Un beta gay. Oliendo a puto en celo por un alfa. ¿Qué dirá la familia? Tu hermana llora. Tu madre no duerme. Sus palabras eran puñales lógicos. Envueltos en la tradición sevillana, honor. Sangre. Silencio. Intenté defenderme, papá. Es amor. No es un crimen. Pero él escupió al suelo. Lluvia mezclándose con saliva, amor de sodomitas. Mañana hablo con el cura de la parroquia. Y con ese Alejandro. Le parto la cara como a un perro. Me dejó allí. Empapado y roto. Con el aroma de mi propia humillación subiendo como bilis. Corrí a casa, nuestra casa. No mi piso. Donde mi madre me esperaba en la cocina.
con las manos temblorosas sobre una cruz de madera. Hijo. ¿Por qué nos haces esto? Dios perdona. Pero la gente no. Lágrimas suyas. Mías, abrazos que olían a final. Vete con él si quieres. Pero no vuelvas hasta que te cures. Susurró. Y supe que era el exilio disfrazado de misericordia. El dolor fue una ola, primero ahogante. Luego un vacío sordo que me dejó flotando. Llamé a Alejandro. Sollozando en el metro. Y él vino corriendo a mi piso. Me encontró acurrucado en el suelo. Oliendo a lluvia y derrota. Sergio. Mi amor. Pero sus palabras se ahogaron cuando le conté. Su rostro palideció bajo la barba incipiente. Joder. Tu padre. Mi familia se enterará. No puedo. Sergio. No ahora. ¿No ahora? La traición fue un corte limpio. El hombre que me había marcado como suyo me soltaba la mano ante la primera tormenta real. Entonces, ¿qué soy para ti? ¿Un polvo beta exótico? Grité. Y él retrocedió. Herido en su orgullo alfa. Es complicado. Amor no basta en esta mierda de mundo. Se fue al amanecer, dejando su aroma como un fantasma en las sábanas. Solo. Con el teléfono apagado. Toqué fondo, me masturbé pensando en el vacío. Lágrimas saladas en la piel. Y el orgasmo fue un espasmo de náusea. ¿Para esto había sacrificado todo? ¿Para ser el secreto que se desmorona? El telit duró días. Un limbo donde Sevilla se volvió un laberinto hostil. No iba a clases, me encerraba en el piso. Comiendo restos de pan y queso. Ignorando los mensajes de Javi. Carlos me encontró. Por supuesto, los alfas como él tienen un radar para la debilidad. Golpeó la puerta una noche. Con una botella de tinto y ojos que no juzgaban. Déjame entrar. Sergio. Huelo tu dolor desde la calle. Lo dejé. ¿Por qué? ¿Qué más daba? Se sentó en el sofá raído. Sirviendo vino en vasos sucios, Alejandro es un cobarde. En Madrid. Lo habría retado a duelo olfativo. ¿Hablamos, o más bien? Él habló. Y yo escuché. Me contó de su vida, alfa huérfano. Criado en bares queer donde los betas dirigían las reglas. Tu olor no es una maldición. Es un don. Despierta lo mejor y lo peor. Sus manos en mi rodilla fueron tentación, lo besé primero. Desesperado por sentir algo vivo. Hacía el amor como una liberación, lento. Exploratorio. Sin la urgencia posesiva de Alejandro. Su aroma me envolvió como un río cálido. Y por un momento. El vacío se llenó de posibilidad. Pero al amanecer. La culpa volvió, ¿y si soy solo un rebote? ¿Otro secreto? La noticia se extendió como pólvora en un polvorín. En la uni. Las miradas eran dagas, un grupo de alfas de la cofradía de Alejandro me escupieron maricón al pasar. Mi hermana me llamó llorando, papá está enfermo por tu culpa. Vuelve. Arrepiéntete. Colgué. El teléfono temblando en mi mano. Javi me arrastró a la calle, no puedes esconderte. Sergio. En Sevilla. El escándalo pasa. Pero la cobardía te mata. Paseamos por el Arenal. Con el olor a fritura de churros mezclándose con mi caos interno. Quiero irme. Confesé. A Madrid.
Contigo. Él negó, no huyas. Enfréntalo. Pero el enfrentamiento parecía un suicidio lento. El punto bajo fue una visita sorpresa de mi padre. Solo. Con ojos enrojecidos por el insomnio. Entró sin permiso. Oliendo a arrepentimiento y cerveza. Hijo. Tu madre y yo hablamos. No entendemos. Pero eres sangre. Me abrazó torpemente. Su gruñido suavizado por la edad. Lloré contra su hombro. El aroma paternal, tan familiar. Tan opresivo, rompiendo las últimas defensas. Lo siento. Papá. Él se apartó, no lo sientas. Solo. Sé discreto. Por la familia. ¿Discreto? La palabra me quemó, volvía a ser el beta invisible. El que carga pecados sin alzar la voz. En ese vacío. Carlos se convirtió en ancla. Me llevó a un local queer en las afueras. Donde la música retumbaba y los cuerpos se movían sin jerarquías. Bailamos. Sudamos. Y su beso en la pista fue público. Desafiante. Esto es libertad. Sergio. Murmuró. Pero al volver. Solo en la cama. El duda me roía, ¿era amor? ¿O solo escape? Alejandro me mandó un mensaje final, te extraño. Podemos arreglarlo en secreto. Lo borré. El dedo temblando. El suelo bajo mis pies era arena movediza, había chocado contra el fondo. ¿Y ahora? El silencio era mi único compañero. El clímax no fue un estallido de fuego artificiales, sino una grieta silenciosa en la fachada de mi vida. Abriéndose en la quietud de una noche de estrellas sobre la Torre del Oro. Había decidido confrontar a Alejandro, no con gritos, sino con la verdad desnuda que tanto tiempo había envuelto en mentiras. Lo cité en el puente de Triana, donde el Guadalquivir lamía los pilares como un amante traicionado. Llegó puntual, con el viento revolviéndole el pelo y su aroma alfa golpeándome como un reproche. Sergio. He estado pensando. Podemos volver. Como antes. Mi familia no sabrá. Sus ojos suplicaban. Pero yo ya no era el beta que mendigaba migajas. Me planté firme. Las manos en los bolsillos para ocultar el temblor, no. Alejandro. No más secretos. O todo. O nada. Él parpadeó. Como si mis palabras fueran un idioma extranjero. Pero. Soy alfa. Tú eres beta. Esto es lo que hay. Su lógica era la de Sevilla, pasiones contenidas en balcones cerrados. Amores que se cuecen a fuego lento hasta que se apagan. Le hablé entonces de lo que nunca había dicho en voz alta. Las palabras saliendo como sangre de una herida abierta, me has hecho sentir sucio. Como si mi amor fuera un vicio que hay que esconder. Mi olor te atrajo. Pero mi alma te asusta. No soy tu trofeo, soy un hombre que merece ser visto. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Pero no las sequé, deja que las viera. Que oliera mi dolor crudo. Él extendió la mano. Suplicante, por favor. Sergio. Te amo. Pero yo retrocedí. El corazón latiéndome con una claridad nueva, amor no es cadenas. Adiós. Alejandro. No hubo drama barroquío. Solo el sonido del río y su silueta encorvada mientras me alejaba.
las luces de Triana parpadeando como testigos mudos. En ese rechazo quieto, sentí el clímax, no una victoria ruidosa, sino la liberación de soltar el peso que me había hundido. La decisión reverberó como un eco en las callejuelas empedradas. Al día siguiente, visité a mis padres. No para suplicar perdón, sino para reclamar mi espacio. Entré en el piso con el aroma de determinación, jazmín quemado. Ahora orgulloso. Y los encontré en la sala. Mi madre tejiendo nerviosamente. Mi padre fingiendo leer el marca. He dejado a Alejandro. Anuncié sin preámbulos. Sentándome frente a ellos. Silencio espeso. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Y no me avergüenzo de quién soy. Soy gay. Ved. Y vuestro hijo. Si eso os rompe, arregladlo vosotros. Mi padre tosió. Su rostro enrojeciendo como un toro en la plaza. Sergio. Esto es una locura. La gente hablará. Mi madre intervino. Voz temblorosa, hijo. El cura dice que hay terapias. La corté. Suave pero firme, no necesito curas. Necesito que me queráis como soy. Lágrimas colectivas. Abrazos torpes, no fue redención instantánea. Pero planté la semilla. Al salir, con el sol de mediodía bañando la fachada, sentí las primeras grietas en su armadura. Mi padre murmuró: cuídate. Y mi madre me dio un beso olfativo. Su aroma omega envolviéndome en nostalgia tibia. Carlos esperó su turno con paciencia felina. Lo encontré en la cafetería donde todo empezó, irónico. ¿No? Sorbiendo un café con leche y ojos que me desnudaban sin crueldad. He roto con Alejandro. Le dije. Sentándome sin invitación. Él asintió. Sin sorpresa, lo sabía. Tu olor grita libertad ahora. Hablamos horas. No de pasiones salvajes, sino de miedos compartidos, su infancia en orfanatos madrileños, donde los alfas lo golpeaban por ser débil, mi Sevilla asfixiante, con sus cruces y sus crucifijos. No quiero ser tu salvador. Sergio, confesó, su mano cubriendo la mía sobre la mesa astillada. Quiero ser tu igual. Lo besé allí. En público. Con el bullicio de estudiantes como coro, un beso lento. Honesto. ¿Qué olía a comienzo? No fue clímax sexual, sino emocional, el momento en que admití que merecía un amor sin sombras. Pero el clímax tiene ecos. Alejandro no se rindió fácil. Me esperó fuera de la facultad esa tarde. Con el labio partido de una pelea consigo mismo, o eso imaginé. No puedes tirarme así. Soy tu alfa. Su gruñido era patético ahora. Despojado de poder. Le devolví la mirada. Calmado, no soy de nadie. ¿Y tú? Aprende a ser hombre sin etiquetas. Se fue tambaleando. Y supe que el corte era definitivo. En las semanas siguientes, los rumores se convirtieron en chismes de taberna. El beta dejó al alfa por un madrileño. Reí con Javi en una caña en la Alameda, que hablen. Al fin soy visible. El rechazo se extendió a la familia ampliada. Mi hermana me llamó. Voz quebrada: papá ha tenido un amago al corazón. Por el estrés. Fui al hospital. Oliendo a culpa renovada. Pero no me disculpé. Os quiero. Pero no cambiaré.
Le dije a mi padre en la cama. Su mano frágil en la mía. Él gruñó, eres terco como yo. Un atisbo de orgullo. Quizás. Mi madre. ¿En el pasillo? Susurró, danos tiempo. Hijo. Tiempo, la moneda de Sevilla. Donde las heridas cicatrizan bajo el azahar. Con Carlos. El clímax se asentó en rutinas nuevas, paseos por el Alcázar al atardecer. Donde sus dedos entrelazados con los míos no ocultaban nada, noches en su piso temporal. Follando con risas y sin urgencias. Su aroma pimienta mezclándose con mi jazmín en una sinfonía equilibrada. Eres mi beta rebelde. Bromeaba. Y yo respondía, y tú mi alfa humilde. No era perfecto, discutíamos por tonterías. Como el picante en el salmorejo. Pero era real. Lógico en su imperfección. Como la vida andaluza. La Ucao Trao fue un bálsamo amargo. Un equilibrio precario donde las heridas supuran pero no infectan. Alejandro pagó su precio en soledad, lo vi una vez. Meses después. En una procesión de la Macarena. Su figura encorvada bajo el nazareno. Oliendo a arrepentimiento y vino agrio. Rumores decían que su familia lo había enviado a un retiro alfa en las sierras de Cádiz. Para enderezar su debilidad por un beta. No sentí lástima. Solo una punzada de cierre, él. El alfa dorado. Ahora era el secreto que se deshilacha. Carlos y yo nos mudamos a un piso pequeño en el barrio de Santa Cruz. Con balcones que daban a patios floridos y el eco de guitarras flamencas por las noches. No fue un felices para siempre de cuento, fue curación cotidiana. Terapias conjuntas en un centro queer de la calle Fer. Donde aprendí a domar mi aroma mutante, no como maldición. Sino como voz propia. Eres un beta con EAT leve. Diagnosticó la terapeuta Omega. Un puente entre mundos. Carlos asistía. Su mano en mi rodilla. Pagando el precio de su propia vulnerabilidad, nunca fui tan macho como creí. Mi familia rotó lento. Como las aspas de un molino en la Mancha. Mi padre. Postinfarto. Empezó a llamarme para partidos del Sevilla FC por teléfono, ven el domingo. Hijo. Trae a tu amigo. La primera cena fue tensa, platos de espinacas con garbanzos. Silencios rotos por el tintineo de cubiertos. Pero mi madre sirvió extra de alioli. Y Carlos charló de toros con papá. Ganándose un gruñido aprobatorio. Mi hermana. Reconciliada a regañadientes. Me envió un mensaje, si te hace feliz. Vale. Pero cuida el honor familiar. Honor, la palabra aún picaba. Pero ya no sangraba. Yo no gané grande, no hubo desfiles ni aplausos. Solo viví correcto, trabajando full time en la librería. Ahora como gerente. Recomendando Lorca a clientes que no juzgaban, saliendo con Javier Bermut en la Plaza del Salvador. Riendo de chistes sobre alfas torpes. El TRG de los demás fue sutil. Como la niebla del Guadalquivir al amanecer. Carlos perdió amigos madrileños que lo tildaron de blando por elegir un beta, yo. El respeto superficial de vecinos que susurraban ese maricón del piso alto. Pero en el equilibrio. Hallamos fuerza, una noche. En la cama con las sábanas revueltas y su cabeza en mi pecho. Carlos murmuró, tu olor me salvó. Sergio. Me hizo humano. Lo besé. Oliendo nuestra mezcla, jazmín y pimienta. Beta y alfa en armonía. No era euforia perpetua, había días de duda. Cuando mi aroma se intensificaba y atraía miradas extrañas en el mercado de Triana.
Pero entonces. Carlos gruñía juguetón, mío. Pero libre. Y yo reía. Sabiendo que la libertad no ata. El Deam se asienta en lo cotidiano. En las grietas que la luz sevillana ilumina sin piedad. Esta mañana. Caminando por el puente con Carlos. El sol rebotando en el agua como monedas de oro. Vi a un beta joven como yo solía ser, cabeza gacha. Aroma reprimido. Le guiñé un ojo. Y levantó la vista. Sorprendido. ¿Recordará esto como un faro? ¿O como una advertencia? En Sevilla. Donde los amores se tejen en tapices de pasión y penitencia. Me pregunto si el olor que despierta bestias también puede domarlas. ¿O sí? Al final. Lo que cuenta no es el aroma. Sino la voz que lo porta. Y la mía. Por fin. Habla claro.